Nyob zoo na cov phooj ywg na, yog no ces ho los hauv tsev los yog pab tau peb zaug nraum zoov yog tsev no ces ho los nyob hauv tsev, yuav los rauv taws zaum no tsaus ntuj yuav los rauv taws ua hmo noj. Zaum no ob leeg los ua si ntag. Txiv Ntxoov nkawd yuav muab thau ua tsi os? Thau ua zes taws no los. Khiav dab khiav yawg yuav thau lub ntawd ua lub rauv taws no na. Neb rauv cov niag yas no los? Kav liam mas, yus thau ib, yus txiav ib qho me me ib qho me ces coj los zes twb tau taws rau mas. Txiv Ntxoov tseem muab hlais. Muab cia kiag kom siab siab. Niam tais dab laug thiab niam dab laug txawm tias peb ua tau yam phom sij zog los ib tej xav li cas. Hais tsis niam ua cas niam ntxawm. Yog kawg. Nej tus yawm yij no ces nws es kom riam ces nws es tsis es tau txawj txhua tsav peb rau me nyuam ces kuv thiaj li cem xwb na yom. Yog. Ntshai yog. Yog li koj hais kawg, yuav tau nthe thiab os. Yus nthe tas los yus muab qhov twg ces yus pw ntsis teb yus ntiav tshuaj rau noj ces yem no. Yog kawg. Tau cov yam no coj los rauv taws thiab yog. Nyab cov yam no mas es. Ua li ntawd twb muaj hais es khoom no yog tau nrhab ceg li no no. Twb puas pom li koj ces hais tsis khoom ces hais tsis nrhab mas koj niam zoo khoom laij os. Koj tsis pom tas kuv tsis tau txawj khoom ntawd twb muaj tes. Niam hlob, khoom es tsum nrhab ceg no mas lawm. Ntawd ces ntsis plim tswm yus ho plim thiab les. Ces ua yam pog Txooj hais, tsis nrhab ceg loo ces lub plab poob ces thiaj khoom laij. Tsis tiag yom. Ntawd twb hais nws kuv lawm. Es kuv mam nrog li koj na. Ntawd twb dag kuv ntawd kuv tej los kuv tej, es tiag ntag tiag mas. Tsis tiag luag niam qhia yus. Koj yus toom, koj tsis kam saib ces, muab koj txhom coj mus, muab koj nqa coj mus txhom nrog ces hauv, nws thiaj li ab xi tawm. Ces yus yog ib tug yus paub ces yus twb tsis yog thawj tug ntshe koj tsis tau paub los. Nyob puag tag peb pwg no, es me me ab tsum kiag kaum siab mas kuv los ua tsis tau pa. Tsis rau ncoo siab kaum pw os. Kav liam, rau siab, koj tsis pom tsis ntxuav pom rau siab tsis ntxuav pom twb ua pa ntsia, ntsia lawm ib pliag ib pliag kuv ib diaj cas. Ua ntawd ntag. Pheej ua li ntawd ne yom. Cov li kuv tus ntxuav pom no ces Xoob Xais ces nws ua pa nws pheej ua ntawd ne. Ces kuv no kuv pog pw ces kuv ua dab ntub nyias ntsais ne. Ua li ntawd ces hais tias ua dab ntub nyias ntsais. Ntxoov Pov tag kis mus ib mus puag tom phab kiag, mus ib mus yuav kho los koj, mus ib mus laj laj vaj yam. Nyob nyob pem Pem phauj Kiab lawv lub liaj mas loj vaj ntau ntau. Yog na, yog kuv khoom kuv caum neb mus lob lub vaj peb xav phaj ntshe haib yom. Koj tsis pom thaum phauj Kiab coj kuv, phauj Kiab kev dob lub vaj, kev xav phaj. Puas yog phauj Kiab coj koj mus lob lub vaj puas yog? Phauj Kiab tias nyab, kuv tus kuv thiaj thaij wb las kav liam no kuv tias, twb yog koj keej kawg. Kuv ib cov kom phauj Kiab tias nyab, cov niam tais, cov niam dab laug tias koj tsis txawj hlub me nyuam ne, koj tsis kom mus rau me ab me hlob lawm. Kuv tias, es nej tias kuv tsis txawj hlub kuv tus tooj no kuv tsis kom mus rau kuv tus tooj na. Lawv yus twb tsis tau ntaus haib npaum li lawv cov lawv ntaus ntaus yom. Yus twb tsis tau tias, kuv lam niag ncuav piag, phauj Vaj tias ntaus cuag ntaus no, ntaus cuag ntaus ntis. Tub tau na, kuv ua kom tuag kiag. Ntxhais dag. Tsis yog yus cov niag yus yug ces yus ua tsis thaum nws ho ua txhaum twg los yus ho nplawm nyuag pa puav yeej tsis ua cas li os. Ntaus tag los yus yeej hlub kawg niam ntxawm. Tsis mas ces nws me nyuam tsis nyoo kawg koj. Koj ywj ywj ces me nyuam tsis kuj tsis ntshai yus thiab ne. Ces yus kev nplawm kev phua txim yam. Tsis mas, tsis phua txim rau kom nws ho nyoo hais tias nws lub txim txhaum li ntawd yus thiaj ho pom qhov txim txhaum nws thiaj ho nyoo thiab os. Me ab, saib phauj Hlau los zaum hauv. Ces kuv hov, kuj ntshai thiab yom. Ntshai mas. Tawm rooj nyuab ces xyab li xyab nyab. Yog, yog txawj mus kov pog nkawd lub koj na. Koj liam nws kov nws, nws pab ntsa nkaj mus tshuab taws. Koj liam qhia rau koj ces nws tsis nqa loo. Koj saib pog ua ntshai thiab os. Phauj Hlau mas tshuab taws tas li. Ua lub niag ko. Nyob lub hoob xab no kom yog ib xeem li hov. Tab sis nej yuav puag thaum ub los? Qhov yuav tau thaum qab 30 vaj, ib xeem li hov. Nej cas npaj laib os, peb ces peb twb tsis npaj laib os. Peb twb npaj tsis laib cov niag koj li. Peb ces npaj rauv taws es yeej hais tias phua tsau zes li pas tas li txiv ntxoov ua yom. Ces nws cig li ntawd xwb os. Lub tsho rau phauj Hlau hnav. Hnav hnav thiab koj poos ntub tag ces muab hloov ris tsho yom. Sab koj sab xub ntiag mas. Muab tsij li koj rau. Sab na has, kho sab rau. Kho tsis laib li, phob mas kho qeeb heev li yom. Laib lauj. Maj maim os. Yuav mus ua si lawm zaum no. Xyoo no neb pom teb na txiv ntxoov? Ua pas laib teb thiab. Kuv los kuv pheej tsaus neej thiab. Los thiab. Hnub no qhuab qhia, tso siab tas li mas lub zog. Thawj lub qhov twb thawj lawm. Cas koj zoo ntawd? Teb yom. Teb teb qhov teb yom. Laus thiab tsis muaj zog thiab ces yeej txhawj kawg thiab os. Ntuj nti. Es neb cov teb puas zoo ua mas? Kuv tias neb cov teb puas zoo ua lawm? Tsis zoo lawm. Yog ua ces mus nrhiav teb tshiab dua los yog ua cov qub na? Ntxoov tsis hnov lus li thiab. Nyuaj nyuaj li thiab. Ho koj pheej ho txog txog siav thiab na txiv ntxoov? Txog txog siav. Laj laj hais lus ntag. Es yog ceev hauv siab los yog li cas? Ces ceev hauv siab los? Los yog koj cia li khaus es hnoos na? Txog siav tsis muaj lub zog li. Nyuaj kawg, tsis os. Tsis os, nim no ho nkees nkees thiab. Niam ntxawm, koj tsis lam mus saib ib tug niag tsawv saib tim cas na? Twb es kom yog txiv Paj Yeeb saib, yog txiv Paj Yeeb pem niam loj los zom rawv no ne. Tsis ces niam loj los zom caj pas ntag. Pog ntses lawv nyob lawv ntshe lawv twb noj tsau tsau lawv thiaj tsis ib li pog hais. Kav liam, yawg wb twb ua tau mov ces nws noj tim no los laiv kawg. Ntshe muaj cov neeg ntsaum ya no ntshe yuav los nag hauv paug. Ub, nyuaj nyuaj ntshe tag kis mus hlawv teb los yuav ua cas. Muag qaib, muag qaib rau laug lawm, ua no me na, muag qaib laib lawm. Tej thaum nws peb sawv los mas nws zib zib no mas. Yuav noj mis no. Ua neeb os, keej tiag yom. Pog loj loj txhob muab mis rau noj thiab, tsam tau tus yau los nws txeeb mis noj xwb os. Es nws pom yus dab teb ces yus los khaub ncaws ces yus es tiag no ces nws ua zib os no ces nws es tuaj twb yog los ntawd ces nws txav nkaus yus ob lub mis ne. Kuv es kuv niag qeeb tej mas tos twb noj mis ne. Yog yog. Tej es thaum mas muab yus txhom noj mis mas hauj yuav. Cia pem no thiaj pom kev xwb yom. Tais, tais, dab laug, dab laug, dab laug no pab. Nws paub tsis li tus no. Tham lub rau dab laug lawm pab. Lwm hnub kuv tus me ntxhais coj tham lus no ces kuv mam qhia kom kuv tus me ntxhais tham lus rau nej, nej dab laug thiab es niam tais. Yog li koj hais, tus me toom tseem tsis tau paub lus heev es kuv hais los tus ces nws qau los ntawd xwb os. Tais. Toom twb paub koj tias koj yog nyab lawm no hos. Nyab no mas. Koj qhia ces nws tsis paub kawg mas peb. Nyab hlub kuv tus naib thiab, me ntxawm hlub kuv tus naib thiab. Muab lub niag, muab daim hlau ntiav no nws cas, alo, alo no ntag. Alo. Kuv tias, koj tuaj mus nrog me ntxawm. Koj mus cas na, noog noog no. Yeej yuav me ntxhais ua tsaus ntuj. Lawm. Miv los. Kuv tus toom muaj kwv tij muaj kwv hu tes me ntxawm yog phob ntxawm. Paub lus li lawm thiab. Paub lus li ntawd ces tsis tshua txhawj no niam ntxawm. Tsis. Nyab, kuv tus toom ib kuv tus ntxuav pom nkawd mus qhov twg seb kuv laj laj tos nkawd los txog lawm. Laj tos mas pawg. Khib dwb mas, thaum khib dwb mas yus cem cem os. Thaum tsis ntus pom na thaiv na, tsis yog koj tes zoo koj yog mas. Tej thaum khib dwb mas yus cem cem thiab yus mas nplawm mas yus tias ab, tias es yus nyaum ua ne. Li nyaum los yus hlub yus, yus ho tsis tau, yus txhob ntaus hab haib. Khib dwb. Lub teeb koj coj xaj fais los? Lub es tuaj no tej mus xaj nram phoj kuj, nram nyab vaj thiab, nram es phoj kuj los xwb ne. Lawv muaj xav los neb muaj? Wb es kuv tus ntxuav pov wb muaj ntxuav pov txoj thaum koj puas tau khaws na? Khaws lawm. Es ntxuav pov wb ces mob mob dub li no ces ntxuav pov wb teeb nram, tej thaum ces mus xaj puag tim kwv paj no, tej thaum ces xaj ntawm phoj kuj thiab, ntawm phoj kuj thiab, nram nyab vaj lawm thiab ne. Tsis xaj, xaj yus thiaj tau siv os. Yeej nyuaj nyuaj tib qho puag thaum tsam koj los so tsis muaj teeb xwb yom. Yeej txhawj kawg, yog tsis muaj fais me nyuam quaj hmo ntuj ces yeej nyuaj kawg li. Tau lub teeb cig tas li yus tus me nyuam lawv thiaj tsis tshua. Yus es mam ciaj kom txhob quaj hmo ntuj. Yog kawg. Yus mas tus me ab no, es me phob tsis muaj tau txhob quaj na. Li ntawd lawv kawg mas. Tsis pom tias ib mus tas mus tas kuv tias me ab no, twb tsis tau ua neeb kho, es txhob Rhaub txawm maj muab plab los na, nws pom tias, koj ab ntag. Paj koj kom me ab pab ua ntej. Npaj neb tas kuv tias, yog thib no ces yuav muab plab li cas los muab seb. Nws pom tias yog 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 yog. Yog mas ua neeb tag ces zoo siab. Kuv tsis xav kom, txhob tiag tiag no ne, mus nias lub vij cas no koj, lub vij cas no yog poj keb yuav xwb ha. Nyaj lub vij cas rau peb lub tog no, poj keb yuav tuaj rau peb lawm. Yuav mas yuav no thiaj li tsis rau khaub hlab os pog. Poj keb tias, nyaj kuv puas pom ub ntug tog ab mas hlob, kuv es yuav ib lub vij cas thiab, yuav peb lub tog tuaj rau nej, nej khaws zoo na. Ntawd thiaj tau siav. Es kuv twb ua phauj kiag, yog es los nkawd ob leeg tsaug hab. Ua li ntawd. Es rau qhov tias muaj tej tias ua phauj kiag tsaug tsis ua yam laus tsaug ne. Yog. Kuv li xav kuv ua phauj kiag thiab, thiab yog los nkawd ob leeg tsaug, yog laus thiaj tsis tu siab yom. Ob leeg tsaug mas lawv thiaj tsis tu siab rau. Lawv thiaj tias, es yus es thiaj yog neeg laus no yom. Yog kawg. Kuv thiaj tias ho, kuv twb tsis nco qab ua yog laus nkawd tsaug xav kuv tias, es kuv twb ua koj thiab kuv twb ua kuv thiab, es kav liam. Kuv no me ab paj ntsa na. Ho yuav. Niam paub dab tsi yom, thwb no tsis paub a. Paub kawg mas tej thaum kuv, koj puas hnav me na, na, koj puas hnav phoj na, tej thaum ces yus tias ho, ho yog, koj hlub koj me na ces cov hau ntag. Yog. Koj puas hnav nyab na? Nyab tsis paub a no yog. Nyab ne, nyab ne, nyab, nyab no yog kuv, yog, kuv twb xav kom tam sim no peb twb mus nram kuv niam yam. Tsis raws lub siab xav, koj mus ib ntsis ces yug nyuam taum kev ntag. Nco nco kuv niam es tej hmo kuv npau suav pom kuv niam mas kuv thiaj tias, thaum twg peb mam li mus txog kuv niam, nws txawm pauv rau kuv tab nws puav tias, es thaum twg mam mus txog los kav liam mog. Kuv nco kuv niam ne, kuv ntawd tuaj pom kuv thiaj ua quaj. Niam ntxawm, li cas los phem phem los yog yus niam ces hais tsis nco nco mas yus niam tseem nyob na. Zoo yam peb ne tsis muaj niam muaj txiv ces koj nco nco los tsis pom qab mus nrhiav qhov twg li. Koj tsis pom thaum kuv hnav tuaj eem cov zaj nkauj tias kuv niam nyiaj txiag yuav niam tsis tau no kuv, cas lawv yuav hais tuaj tej zaj nkauj ntawd tu siab ne, kuv quaj ntawd pom tias koj quaj tsi na, kuv nco nco kuv niam xwb. Quaj ntawd pom lawm, yog ntawd pom yam. Koj tseem mas paj ntsa mas paj ntsa rau av os, hais, sawv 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 na, sawv no, li kuv li yom. Sawv no pab. Ces me phooj ywg no coj nej los ntsib Meej thiab txiv Ntxoov Pum kawg li no xwb, peb mam sib ntsib dua lub caij lub nyoog tshiab na.